Svagda, sada i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nada naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njim pristojno vijeki vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče blagoslovi. Bog naš koji sred našega spasenja blagogovola se krsti reci Jordanu od Јована molitvom svoje prečiste matere, svetoga slavnika apostola, svetoga oca našega Јована, arhiepiskopa Carigradskoga, svetoga Јована Krstitelja zaštitnika, svetoga Vasilija Ostroškog, svetoga Nektarija Eginskog, svetoga Jakova iz Osima Tumanskog, i sveti pravilni Bogorodice Joakima, Jana i svi sveti tvoji da nas pomiluj i spase, kao mladi čovjekoljubivi. Čistiti se postom, čistiti se bdењем, sladiti molitvom i nebesnim zreњем. Se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi hleb, žita vina Duhom Tvojim svetim, jer si blagosloven svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin.